even gar lena dhéanamh mar is even lom daoine eáil teach le chéile agus just a spéireasna a perspectíocht a roinnt. Bhí mé géirí bheith portach sa scéim tuis gur ceap mé gréise chuna bheith deis das buaile le Ceoltóirí eile agus buaile le daoine á oibríonn sa Ceol in Éireann á Comhairle. Dar nóí leis an Gaeilge bhí sé mar deis an bhór, níl taithí agam ag scríomh an nómar go Ceol sa Gaeilge faoi láthair. Agus, just ceap mé gréise chuna bheith deis má. Bhíonn scéim seo an chuideachtam margheall na deise na frolamha ail an na seanolaí ullaigh an aithníomh gen tionscéal Gaeilge. Comhairle sin tá méid frolam Gaeilge go fóil leis an Éireann dhéanamh, so tá mé an seasta chun é a cleachtú leis pobl an cartiúil agus jazz. Sílamsa go bhfuil sé táhairta a bheith páirte don scéim seo margheall go bhfuil tacaíocht agamsa don síl ceol agus sílamsa go bhfuil sé clás go aibalta mo chuid experiences a thuirt sa daoine eile. Tás agin go bhfuil athíochan an teanga faoi bhlas na laethanta seo gan dat agus tá an ceol an táhachtach le cangailt leis na daoine agus go háirithe ceoltóirí Gaeilge, but bhhaid leis an scéim sílim just a ceol tíbhainmhaí an tradition as Gaeilge a rint leis an pobl. Ar tá brád na daoine sa tíir seo bheith a séireann agus bheith an teagaí sin acu agus tá daoine a cuairtú sin sílim agus tá sé clás go bhfuil sé tarla. Tá muid ag súil go mór dul go dtí an stúdio, mar rinnear tafid ar single mid hain sa bhaile agus sa stúdio fear beag againn ach go bhrád an deise álasláis ruigeann a hafid i stúdio ceart. Ceann an scéim seo linn mar Ceoltóirí chun na deisna a bhfuil tú an aithint leis an Gaeilge a úsáid agus é a scapa tríd an domhan ceol a bhfuil í bailí á clia agus scapradú a hagannas. Ceapan tá lán sa scéim seo a bhfuil tá is a gun a lán rudaí ach faoi an gná agus léirthireacht agus gacrad tá rudaí le feilean againn agus ceirríonn sé seo go mór. An tábhacht atá leis an scéim ná a haspáint go bhfuil an deis an agus gur féidir a dhéanamh agus go bhfuil daoine ag géirí a dhéanamh agus go géirí éisteach leis an gceol sin. Ar sprúcanna mar Ceoltóirí tar éis ná leanúint leis an gceol go háirithe an ceol Gaeilge an ceol tradiisiúnta agus aránaíochta an seanas agus b'fhéidir elementí nua an ceol a Chulainn rudaí tá bheith a bheith feilim a gcuin tar éis dún an scéim seo a dhéanamh. Déanann bit níos láidir an líon Ceoltóirí agus Aíontóirí a bhfuil crothú trí Gaeilge leis scéimeanna mar seo le níos mó airgean a thuirtómh, le níos mó meántóirt a thuirtómh agus le deisna a thuirtómh chun dullar an stáitse agus dulling le leis an Gaeilge. Nárica san